Tere siis kõigile, keda pole veel täna isiklikult teretanud ja kõiki, kes vaatavad ekraani vahendusel seda ettekannet. Mina siis räägin täna veidi enda tööst peamiselt Eesti Loodusmuuseumis loodusteaduslike kogusid konserveerides ja tänase teema või tänase ettekande luubiel on siis peamiselt topised. Ja sissejuhatuseks siis nii palju, et mina jõudsin selle valdkonnani üsna juhuslikult. Mõne inimese jaoks on võib-olla see saatus, aga see kõik juhtus 3 aastat tagasi, kui ma olin oma lõputöö teema otsingul ja kuidagi süttis tuluke, et ma võiksin tegeleda topistega. Ma esialgu ei arvanud kunagi, et ma jõuan välja umbes 4-meetriste krokodillideni või tegelen kalatopistega, aga nüüd 3 aastat hiljem on see täielik reaalsus minu jaoks, et erinevaid loomi on, või imetajaid, kellega ma tegelen, on täiesti seinast seina. Ja täna ma siis räägin veidi, kuna ajaline piirang on siis kette antud, veidi taksidermi ajaloost, nii maailmas kui ka veidi Eestis, siis arhiivsetest uurimismeetoditest, mida ma olen Eesti Loodusmuuseumi kogude baasil siis saanud kasutada. Et kuna need pole laialdaselt levinud, siis tutvustan veidi neid platvorme. Räägin siis veidi oma töö olemusest ja erinevustest võrreldes muude konserveerimisvaldkondadega. Ja lõpetuseks siis mõned praktilised töövõtted, mida mina olen kasutanud. Alustame ajaloost. Avaliku väljapanekuna keskajal olid peamiselt kasutuses kirikud, kus muuhulgas pärineb ka siis tänaseks kõige vanem säilinud topis, mis on siis samuti Niiluse krokodil. Ja siin on siis illustratsiooniks üks gravüür Itaaliast, mis siis kujutab, kuidas võisid näha välja kuriositeetide kabinetid. Ehk siis renessansi ajal oli tavaline, et iga kollektsionäär soovis oma kogu kuidagi eksponeerida ja sellest hiljem siis tegelikult sündisid ka muuseumid väga sellises akadeemilises võtmes, et oligi algul klassifikatsioonide järgi lihtsalt väljapanek. Ja Eestis võib siis öelda, et mõisad on selleks teerajajaks, alusepanijaks. Siin on siis üks foto, kuigi ta on üsna kehvasti loetav, siis siiski esiplaanil võib näha näiteks põdrajalgadest tehtud lauakest ja erinevaid jahitrofeesid on siis seal ruumis väga palju. Ja nagu Kai mainis, siis tegelikult kuni tegelikult 90-ndateni mõningal määral kasutati väga palju arseeni just selle nimel, et kahjurid eemal hoida, et tollal oli see siis tavaline töövõte. Võib öelda, et see tegelikult toimis, sest kahjurid ei söö väga loodusteaduslike materjale, mis on tollal valmistatud. Pigem võib leida need just töötlemata eksemplaride puhul. Ja Eestis siis tegelikult, või noh, ütleme, Tallinna muuseumi traditsioon sai alguse siis ka ainult ühest erakogust, mis kuulus siis Rae apteeker Johan VIII. Ja see on siis nii-öelda kiire lähiülevaade ajaloost. Ja nüüd veidi Eesti Loodusmuuseumi digitaalsete või siis ka teadusajaloolise kogukohta. Kui mina muuseumisse jõudsin, siis võib-olla soovitus noortele inimestele, kes jõuavad muuseumisse, on see, et hakata uurima muuseumisiseselt, mis võiks olla need materjalid. Et nagu minu ettekande pealkiri ütles, siis ajaloo tolmu alla mattunud topised. Ja ajaloo tolmu selles mõttes, et mind ootas kees kogu, mida ei oldud väga palju uuritud ja mulle avanes siis see võimalus. Ja kasutasin siis kõiki neid vahendid, mis muuseumil olid. Ehk siis peamiselt teadusajaloolist kogu, kus on erinevaid artikleid, jooniseid materjale, mis andsid mulle siis aluse, et kuidas toona muuseumi kontekstis neid topiseid loodi. Ehk siis andis mulle sellise sisulise ülevaate. Ja mõned illustratsioonid ka, et teadusajaloline, õigemini fotopank on leitav
elurikkuse lehelt. Täna ühes esimeses ettekandes oli vilksamisiga näha, kus need kahjurite nimetused olid välja toodud. On siis selline loodusteaduslik kogude andmebaas, mis on kõigile kättesaadav. Viite leiab Eesti Loodusmuuseumi lehelt. Ja siis esimeseks on selline nunnumeetri põhjaajamisfoto, et kaks linnukest, üks neist on surnud. Nii et saate otsustada kumb. Ja minu jaoks oli eriti informatiivne kogu fotodest, mis kujutas ekspositsiooni. Ja neid on erinevatest aastakümnetest ja aitab tegelikult ka dateerimisele. Palju on eksemplare, millel ei ole ajalist viidet. Ja kui ma näen, et kilpkonna on ekspositsioonis 69. aastal, siis ma saan kindla tõestusega väita, et ei ole tehtud 80. Ehk siis ta annab mulle mingit baasinformatsiooni, mis aitab mul ka siis hiljem taksidermisti näiteks määrata, sest igal taksidermistil on siiski oma käekiri ja kui ma tean enam vähem, mis perioodis on tehtud, siis on mul palju ülevaatlikum seda ajaloolist tausta eksemplarile esitada. Ja fotosid on erinevaid, kui te olete looduse sõbrad, siis leiab kauneid loodusvaateid, maastikuvaateid, aga on ka siis selliseid minu jaoks informatiivsed pilte, et miks me tänapäeval muuseumis midagi eksponeerime, sest see tuleb nii-öelda eelneval kogemusel, kuidas seda kunagi on tehtud. Et hiljaaegu siis tegelesin just herbaarlehtedega, et minu töö ei hõlma ainult siis kunstilisi loodusteaduslikke skulptuure, vaid siis kivimeid, fossiile, märkpreparaate. See valdkond on väga, väga lai. Ja ajalootolmust sõna otseses mõttes. Kui ma siis 3 aastat tagasi Loodusmuuseumisse sisse astusin, siis ootas mind enam vähem selline vaatepilt, nagu näete vasakpoolselt fotolt. Valisin välja just selle foto, kuna seal on tolm väga hästi nähtav, et karvaste ja suleliste maailmas see ei ole nii visuaalne. Ja tolmu nendes kogudes leidub. Karv, suled talletavad seda väga-väga hästi ja kui rohkem kui 50 aastat ei ole keegi neid puhastanud, siis seda ladestumist seal on. Ja täna ma väga ei peatuks oma lõputööl, mis valmis juba paar aastat tagasi, mis siis keskendus kalatopistele. See on EKA Digiteegist leitav, kõigil on võimalus seda siis põhjalikumalt uurida ja lugeda. Ja mina ei tee kalatoppiseid, et see on üks asi, mis on kuidagi tekitanud valearu saama, et aastas ikka ühe korra ma saan kõne mõnelt harrastuskalurilt, kes ongi saanud väga hea kalasaagi ja soovib, et mina sellest toppise teeksin. Ma suunan nad alati stuudiaviridise poole. Nii, ja töö olemus, nagu te võite arvata, eeldab erinevaid materjale ka kaavikute puhul. Ehk siis nahk, soomused, karv, suled ja töömeetodid ise pärinevad erinevatest konserveerimise valdkondadest. Ehk siis naha, paperi, köite, tekstiili, skulptuuri, metalli, konserveerimisest, aga samuti tavalised käelised tegevused, et vahepeal peab midagi saagima, vahepeal peab midagi puurima, nii et kõik oskused tulevad kasuks. Ja muidugi kunstniku anne ka, sest ka mina pean värvima. Nii, aga mõned näited siis töödest, mida ma olen teinud. Ma ütleks, et selles suhtes kaladega oli hea alustada, just konserveerimisvaatepunktist, et sul on kohene ligipääs nahale, sa näed enam vähem ära kõik asjad, aga mida põhjalikumalt teemasse süübida, seda keerukamaks lähevad juhtumid. Et kuidas parandada katkist orava kõrva? Esiteks, oma töös ma pean siis hindama alati, kas see kahjustus on tekkinud looma eluajal, ehk siis mõnikord võib juhtuda, et looduses sa kaotadki oma kõrva, aga siin puhul on siis konkreetselt näha, et see on mehaaniline kahjustus inimtekkeliselt, ehk siis pärast seda, kui topis on juba valmistatud. Ehk siis, kui kunstis võib mõelda, et lakuunid on okei, siis kui sa tahad loodusteaduslikku eksemplari väljapanekusse panna, siis kahjuks või õnneks ei saa lakuune lubada, ehk siis tuleb see kõrv taastada.
Ja kasutasin siis looduslikke kiude. Et ei kasutanud mõne teise looma karva, vaid need on looduslikud kiud, millest siis need uued karvakesed on tehtud. Ja see on ikkagi eristatavuse printsiip, sest on selline toonivahe. Ma ei tea, presentatsioonist võib-olla pole nii hästi aru saada. Aga minu kogemus on näidanud, et tegelikult sellist loomulikku looma karvatooni kunstlikul teel saavutada on väga keeruline. Et see on ka üks erinevus näiteks maali konserveerimisega, sellepärast, et nii maali autor kui maali konserveerija on mõlemad inimesed ja nad kasutavad inimese poolt loodud värve. Aga loodus annab meile sellise värvipaletti, mida me ei suuda üks-ühele jäljendada. Siis Euroopas on tavaline, et taksidermistid ise teevad topistel parandusi. See on täiesti mõistetav ja arusaadav. Aga tekivad siis mõned sellised spetsiifilisemad juhtumid, näiteks nagu suled, kus tuleb läheneda väga delikaatselt, sest väga lihtne on sule struktuuri rikkuda seda puhastades, eriti märkpuhastustehes. Ehk siis sellist loodusteaduslikku kogu konserveerimistava üleüldiselt Euroopas ei väga ei leidu, on väga üksikud õppeasutused, kus seda saab üldse õppida, ja siiski on pigem suunitlus topiste tegemisel kui tegelikult konserveerimisel. Nii et alati tuleb oma jõududega hakkama saada igal riigil. Aga ja sulgede puhul on siis tegelikult loterii, et kas sa saad nad puhtaks või mitte. Et on väga palju erinevaid faktoreid, mis seda mõjutavad. Aga jah, selle haiguri puhul siis läks mul õnneks selle puhastamisega. Ja kui sulgi ei ole soovitatav värvida, siis karvaga seda probleemi ei ole. Ja minu kogemus näitab, et tegelikult isegi 10 aasta vanune topis vajab korrastamist. Nii puhastamist kui siis võib-olla ka mingil määral värvikõpitsusi. Ja minu üks lemmik võib-olla materjal ongi reptiilide või kalade selline nahk. Sellepärast, et nende naha taastamisel saab kasutada Jaapani paberit, mis on hästi kohandatav, aitab väga hästi luua tekstuuri, mida siis õige loomanahk kannab. Ja värvid on ka väga kerge, ehk siis annab sellise lihtsa ja kiire tulemuse, mis on ka väga visuaalselt vastuvõetav. Ja üks näide siis ka Tallinnast, tuleb ette ka pusletamist. Lülijalgsetega tegeledes siis oli seda väga palju. Ja lülijalgsetega oli küll see, et kui ma neid lahti võtsin, nad on kõik seest õõnsad, siis väga paljudel juhtudel leidsingi sealt erinevaid kahjurite koldeid ja kestasid ja väga suurel hulgal tolmu. Nii et see oli üks suur ettevõtmine ne kõik ära puhastada. Aga lõpptulemus on visuaalselt kena ja tegelikult saab ka nemad üle värvida. Aga kuna ma peamiselt tegelen objektidega, mis on hoidlates, ehk need ei lähe väljapanekusse, siis otseselt värvimine ei ole vajalik, kuniks ta läheb ekspositsiooni. Ja mõned pildid siis ka tööprotsessidest. Nagu taksidermistide puhul, siis ka mina kasutan referentsfotosid. Ehk siis ma üritan jäljendada loodust nii palju, kui see minu võimuses on. Ja kasutan siis erinevaid fotosid, vaatan videosid, millised siis originaal, loomad, imetajad, linnud välja näevad. Ja värviõpetus tuleb kasuks, et väga palju on aerografi kasutamist. Ja õigete värvide segamine on suur töö, aga kui saab juba põhiasjad käppa, siis tegelikult läheb üsna kiiresti. Ja siin ongi siis näha, nii-öelda, kuidas ma Jaapani paberist nii orava kõrva kui jänese sellise kõrva aluse struktuuri lõin ja siis millele hiljem ma karva lisasin. Ja rääkides veel ühest erinevusest, kui muuseumitöötajatel on muis, siis mina kasutan e-elurikkust. See on õigemini platvorm, kus saab erinevaid objekte juba vaadelda. Sisestan ma neid Pluto F-i, mis on siis selline
muisi bioloogiline versioon, ehk siis seal on täpsemad andmed, mis kajastavad siis erinevaid faktoreid, mis on just elus või surnud loodusele vajalikud. Ja see on kõigile kättesaadav, et andmebaasi saab sisestada erinevaid liike ja vastavalt sellele tuleb siis selline loetelu. Paljudel juhtudel on juba fotod ka juures, ehk siis hea õppematerjal näiteks kas või lastele loodusõpetuse tunnis tegelikult. Ja nüüd veidi kaasamist, et räägime veidi valdkonna ülesusest, et mis te arvate, mis joob neid paikasid, mis mul siin kahes kolumnis on? Veidi geograafilist mõõdet ka, mis need paikasid võiks siduda? Ei tule pakkumisi? Ja kui mõelda minu tööle ja võib-olla ka hobile, te ilmselt ei tea mu hobi, aga kui te vaatasite listi, siis võiks arvata, et äkki reisimine. Siis kõikides endes linnades asuvad loodusmuuseumid või loodusteaduslike kogusid eksponeerivad asutused. Ja nad on mul kahes tulbas seetõttu, et üks kujutab pealinnasid ja teine suuruselt teist, kolmandat või isegi neljandat linna. Ja viimase kahe aasta jooksul olen ma neis linnades siis käinud ja sealset loodusasutust külastanud ja erinevaid toppiseid siis vaadelnud või üldiselt loodusteadusliku kogu, et kuidas teised loodusmuuseumid oma väljapanekut eksponeerivad. Nii et selle aja jooksul on olnud palju reisimist ja minu järeldus võib-olla on see, et nagu näha siis need ei ole ainult pealinnades, asuvad ka teistes linnades. Mõnikord see on ajaloolistel põhjustel, näiteks Leedus või Maltas kuuluvad nad siis endise pealinna linna koosseisu ja lihtsalt ajalooliselt on kujunud, et toona oli pealinn, loodi loodusmuuseum sinna ja see jäigi sinna. Aga paljudel juhtudel, eriti suuremates riikides, on see erinevates linnades. Et kui me mõtleme kunstimuuseumi peale, siis üldiselt leiab seda ainult pealinnas. Ehk siis iga riik püüab oma identiteeti siiski flora ja faunaga kujutada. Ja see näitabki, et kui palju tegelikult on neid muuseume ja üldine olukord ei ole võib-olla nii kiita, isegi ka suurtes riikides. Et ka Stockholmis on mõned näitusesaalid, mis on nii-öelda uue muuseumi visiooniga kokku läinud, kaasa läinud. Aga samas on mingid ruumid, mis on veel sellist traditsioonilist laadi, et kui mõeldu nüüd laiemalt muuseumi, mõiste peale, siis mõned loodusmuuseumid on kuidagi jäänud nagu ajahamba nagu rattasse kinni. Aga samas see näitabki sellist võib-olla klassikalist muuseumi liiki, mis on omamoodi väärtus. Ja kuna teema on olnud põnev, see on meediat huvitanud, siis leiab erinevad artikleid, kui soovite rohkem teada saada. Ja minu poolt siis lõpetuseks see, et hoiame ühendust. Võite minu poole pöörduda erinevate küsimustega, aga samamoodi ootan teie poolt erinevaid soovitusi, töövõtte, mida rakendada, nagu nägite, need on erinevates valdkondades, kindlasti saate mulle abiks olla, mina olen alles oma tee alguses. Ja siin siis on erinevad fotod, mida ma olen erinevatest loodusmuuseumitest kokku pildistanud, et minu jaoks näitavad nad väga ekspressiivseid loomi, nii et külastage kindlasti loodusmuuseumid. Aitäh! Ja kindlasti jälgige mind Instagramis, et ma ei ole seal väga aktiivne, aga ma postitan fotosid erinevates muuseumides, mida ma külastan või enda töödest, nii et sotsiaalmeedia huvilised saavad sealt siis mind leida. Aitäh, Elleri, väga põneva ettekandest. Kas publikul on küsimusi? Vabandust, need nii-öelda mannekeenid, topiste mannekeenid, et mis materjale vanasti kasutati enne uretaani? Kui nüüd mõelda siis eestikeelsele sõnale topis, siis see otseselt viitab, et sinna justkui topiti midagi sisse ja vanasti see oligi relevantne. Tänapäeval see sõna on natukene ajahambale jalgu jäänud, aga oleneb objekti suurusest, et kui eksemplar on suur, siis sa võid leida sealt tooli,
kui on väike, siis võid tikku doosi leida. Et sellestas eriti nõukogude perioodil Eestis tehtud topised, nad kasutasid materjal, mis oli kättesaadavad. Et peamiselt oli küll vatt või takk, aga on laua juppe ja erinevaid kättesaadavaid materjale. Ma tahtsin küsida, et kui enne oli jut sellest, et vanasti kasutati arseeni, et millega siis praegu tagatakse see, et sinna need väiksed putukad ei tuleks? Kai rääkis, et tegelikult nad ju ka töötlevad nahka ja see hoiab keemale. Kui see töö on ilusti puhas, ei jää sinna jääke, siis tegelikult otseselt midagi ei tulegi kahjustama ja kui sa monitoorid piisavalt hoidlas. Muidugi see ei välista, et siiski karv ja nahk ja ikkagi mingil määral meelitab liigi, aga minu kogemus on siiski näidanud, et ma leian ainult mingid surnud kestasid, mis võib-olla on juba seal 40-50 aastat olnud, et sellist nagu uut mateeriat ma ei olegi kohanud ja ma ausalt ei tea, mis siis nagu reaalselt hoiab seda kõik eemal. Et tänapäeval on jah, nagu ma rääkisin oma selles ettekandes ka, on selline aine nagu eulaan, et see ongi see aine, mis võtab ära bioloogilised omadused siis nahalt ja karvadelt, et kahjurid ei tunne ära, et see on söödav materjal. Ja ma hiljuti intervjueerisin ühte taksidermisti ja jah, ta mainis täpselt sama, et need putukad võivad elada isegi hoidlas, aga nad ei tunneta, et see oleks see materjal, millega nemad peaksid siis tegelema, mida nad peaksid sööma. Ehk siis see kuidagi jah, väldib seda olukorda. Minul tekis küsimus selle homaari või vähikoja kohta, et kas seda tuli veel seespoolt siis kokku liimimisel toestada mingisuguse struktuuriga ja millega sa teda kokku liitsid? Jah, ma toestasin teda Jaapani paperiga, et see on mu lemmik töövõtta Jaapani paperit kasutada tugevamat sorti Jaapani paperiga ja tegelikult toimib väga hästi, et kui väga palju ei liiguta objekti, siis on väga sobiv lahendus hoidla jaoks. Aga liimainena? Kuidas? Liimainena kasutasid seal? Ma kasutan sünteetilisi liime, et ma üritan vältida, kui ma oma pakatööd tegin, ma katsetasin erinevaid liime, aga ma mõtlesin just, et tärklise rikaste riimide kasutamine just kahjurite perspektiivist ei ole mõistlik, ehk siis ma kasutan sünteetilisi liime, aga need on lasko erinevad siis liimid. Selge, aitäh!